Mis on kõnesüntees? Oletame, et olete autoroolis. Teile saabub sõnum. Kui nüüd see sõnum teile ette loetaks, teile on saabunud pakk, siis see olekski kõnesüntees. See on siis selline süsteem, mis muudab kirjutatud teksti kõneks. Olgu selleks tekstiks siis see sama sõnum või hoopis e-raamat või teie veebilehel olev tekst või laused, mida tahaksite, et teie robot teile ütleks, siis kõik need tekstid on võimalik muuta kõneks kõnesünteesiga. Olen Liisi Piits, räägin teile kõnesünteesist ja selle kasutusvõimalustest. Ja siin on minu kolleegid. Tere! Tere! Need on kolleegid Eesti Keele Instituudist, kellega tegeleme praegu kõnesünteesi väljendusrikkuse ja mitmekesisuse parandamisega. Mitmekesisust loome kahel moel, salvestades uusi inimhääli ja kasutades erinevaid sünteesimeetodeid. Kõnesünteesi tegemiseks vajamegi alguses inimkõnet. Selleks oleme salvestanud või kogunud eripäraseid kõnekorpusi. Näiteks on meil olemas 9 naishääle korpust, kellest Lee on tüdruku hääl, Reene on hoopis kihnukeelne hääl ja Hella on võrokeelne tüdruku hääl. Aga meil on ka 8 meeshääle korpust, kellest Luukas on poisi hääl ja Sulev on võrokeelne hääl. Aitäh kõigile hääledoonoritele, kes olid nõus, et nende häält sünteesiks kasutatakse. Mitmekesisust loome ka erinevaid sünteesimeetodeid kasutades. Aga las süntees hääled tutvustavad end ise. Minu nimi on Tõnu. Olen stabiilseim ja ilmselt arusaadavaim süntees hääl. Aga mina olen Eva ja mina oskan teistest paremini lugeda numbreid ja lühendeid. Minu nimi on Reene. Mina loen kihnu keelt. Aga mina olen Lee, olen tütruku hääl. Minu nimi on Külli. Sündisin koostöös Tartu Ülikooli neurokõnespetsialistidega. Lisaks mitmekesisuse loomisele tegeleme ka sünteeskõne väljendusrikkuse tõstmisega. Olete kindlasti tähele pannud, et raamatut ette lugedes ja sõbraga vesteldes ei räägime ühtemoodi. Ka sünteeshäältele tuleb sellised inimkõnele isenesest mõistetavad oskused selgeks teha. Selleks kasutame ühe vahendina stiili siirdamist. See tähendab, õpetame masinale selgeks mingi stiili ja muudame neutraalset sünteeshäält vastavalt sellele. Toon ühe näitena reklaamide stiili, õigemini stiilid, sest reklaamides kasutatakse põhiliselt kahte stiili, energilist ja rahulikku. Kui me võtame nüüd tavalise sünteeshäälega kõne, mina olen väike toode, aga mul on suur uudis. Teisel korrusel selles poes nüüd saadaval minu kaubad. Ja siirdame sellele energilise stiili, on tulemus selline. Mina olen väike toode, aga mul on suur uudis. Teisel korrusel selles poes nüüd saadaval minu kaubad. Kui me aga vajame rahulikku reklaamistiili, siis on tulemus selline. Mina olen väike toode, aga mul on suur uudis. Teisel korrusel selles poes nüüd saadaval minu kaubad. See oli vaid üks näide stiili siirdamisest. Rohkem infot leiad siit GitHubi lingilt. Aga kus kõnesünteesi võiks üldse kasutada? Toon siin mõned näited, ehk see tekitab ka teisi ideid kõnesünteesi rakendamiseks. Meie kasutame kõnesünteesi veebiteenuses Vox Populi, kus kõik huvilised saavad oma pikemaid tekste, kas või romaane heliks muuta. Ja sõnastikes oleme sünteeshäält kasutanud näitelausete ettelugemisel. Meie armas koolivend valetab, nii et suu suitseb. Uudistelugeja äpp loeb meile mobiilis värskeid päevauudiseid. Eesti televisiooni programmides saab lasta võõrkeelsete saadete ja filmide subtiitreid endale häälega ette lugeda. Ainult see mul puudus, advokaadi arve. Hooldusõigus oleneb tänasest, ma pean end tõestama. Aga sünteeshääl loeb opikus ette ka õppetekste.
1995. aastal kutsus paavst ülikuid, rüütleid ja piiskoppe nõupidamisele. Tulge meie kodulehele sünteeshääli proovima. Või laadige sealt hääl oma arvutisse, et see saaks hakata teie tabeleid ja tekstifaile ette lugema. Või tulge meie Vox Populisse suuri tekstifaile elindama. Või laadige Google Playst hääl oma telefoni, et see teile tekstisõnumeid ja raamatuid ette loeks. Või võtke GitHubist avatud lähtekoodiga kõnesüntesaator ja kasutage oma rakendustes. Kirjutage meile, mis te kõnesünteesist arvate aadressil heli@teki.ee.